ras mejuah-juah Moria GBKP kekelengen kami kerina. Jumpa ka kita mulihi radu ras kami ersikap menyongsong pelaksanaan PA Moria GBKP bas minggu enda. Waktu, kesempatan tetap berharga di mata Tuhan. Apalagi kita memberi diri ras kegeluhenta, ikut kita ngorati Kata Dibata. Gelah i bas pelaksanaan PA Moria GBKP bas minggu enda, kam ras aku ula kita si tading-tading. Si orati Kata Dibata si jadi pergegeh ras pe penyemangat man banta kerina. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertoton ersada kita. Ikataken kami bujur i bas lias atendu si nemani kami, Tuhan. Pengasup kami, Bapa, nuriken kebenaren Kata Tuhan si jadi gelemen, jadi perenungen man kami kerina anak-anakndu. I bas Kristus kami tetap erpengarapen. Amen. E maka Kata Dibata si jadi bahan PA Morianta minggu enda, mari sibuka erpalasken Kitab Keluaren pasal 35, ayat 30 seh ku bas ayat 35. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Nina Musa man bangsa Israel, Tuhan enggo milih Basalel anak Uri, kempu Hur i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kuasaNa, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena. Guna ngerencanaken potongen barang si mejile, jenari erbahanca i bas emas, pirak ras tembaga nari, erbahan permata-permata ras namakenca i bas bingkena, erbahan ukir-ukiren kayu, ras erbahan dahin-dahin si deban, erbahanca barang-barang si mejilena. Man Basalel ras man Oholiab, anak Ahisamah, i bas merga Dan nari, enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin, jadi tukang ukir ras tukang tenun si ngasup erbahan lenen halus, wol biru, ungu ras megara, ras uis si deban. Ia ngasup erbahan kai-kai pe janah pentar ka pe ngerencanaken potongen barang si mejile. Enda me Kata Dibata erpalasken Keluaren pasal 35 ayat 30 seh ku bas ayat 35. Janah erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta enda bagi enggo ogeken kami ndai, ibereken sada tema i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, e mekap mereken kesempaten man anak si nguda. Shalom, Moria-Moria hebat, Moria-Moria tangguh di hadapan Tuhan. Hai Moria, uga beritandu kekelengenku kerina? Pasti kabar sukacita tetap menyertai hidupta erkiteken persadanta ras Dibata. I bas minggu enda, adi ngerana kita soal kesempatan, setiap manusia hidup di dunia ini, Tuhan memberikan kesempatan kepada dia. Kesempatan si ibereken Dibata man kerina manusia, kesempatan berkarya, kesempatan hidup, kesempatan mengenal Tuhan lebih baik, kesempatan sebagai ibu rumah tangga, kesempatan sebagai wanita karir, kesempatan sebagai pelayan-pelayan Tuhan i bas rumah pertotonna ras si debanna. Kita memiliki kesempatan dalam jabatan yang sudah kita terima. Kesempatan jadi nande, kesempatan jadi ndehara. Semua itu adalah sebuah kesempatan. I bas kesempatan si ibereken Tuhan denga man banta, kai harus silakoken? Kerina silakoken rikutken uga kita ngasup dingen mampu melakukannya. Tapi perlu siinget, Moria, sehebat apapun kita saat ini, belum tentu kehebatan kita saat ini terus mampu bertahan dan berkembang sampai 10 tahun ke depan. Zaman terus bergulir dan berkembang. Teknologi semakin tajam dalam perkembangannya. Jadi, i bas perubahan-perubahan si lit e, labo mampu kita tetap mengatakan kepada diri kita, "Kai kin si la lit idahndu kubahan? Aku banci ban bagenda, banci kulakoken e." Itu ada masanya. Lit pagi masana geluhta enda. Semua yang hebat yang kita lakukan saat ini, suatu saat jadi kenangan. E maka, alu bage kita diingatkan sebagai Moria. Berikan kaderisasi kepemimpinan, kemampuan, ras pe erbahan si mehuli man kalak si deban. Ula kita ateta lalap je, ada regenerasi. Gelah enda kerinana, alu litna regenerasi, kerina e kemampuan bisa didelegasikan man kalak si deban. Guna terdauhen kekelengen kami, kita melihat ada periodisasi. Nggeluh enda pe lit periodisasina, labo bas kepengurusan ngenca. Hidup pun ada periodisasinya. Apalagi kita melakukan satu hal yang baik di mata Tuhan. Ada masanya kita bisa berbuat baik. Ada masanya kita hanya sebagai pendengar. Ada masanya kita sebagai orang yang belajar, belajar, dan terus belajar membenahi diri kita. Karena kesempatan berkarya langa silakoken i adep-adepen Tuhan. Moria kekelengen kami kerina. Kita belajar dari firman Tuhan si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, uga enda i bas majekken Kemah si Badia. Satu hal yang menjadi kerinduan Musa adalah bagaimana menempatkan ada tempat untuk beribadah, bertemu dengan Tuhan dalam tempat ras sikap si layak i bas ingan si enggo isikapken. E me kap salah sadana Kemah si Badia. I bas Kemah si Badia e ipakeken lako banci mempermuliaken gelar Tuhan, bertemu dengan Tuhan, berterima kasih kepada Tuhan. Karena i bas kitab Keluaran enda pelin-pelin kal i jenda teridah Dibata jadi pembebas man bangsana. Kepemimpinan Dibata teridah berpihak kepada bangsa yang lemah. Pertolongan Tuhan mbelin man bangsana, i bas ia mpedarat bangsa enda i bas perbudaken Mesir nari. E maka la banci lang sebagai pemimpin Musa memfasilitasi uga maka kerina kalak Israel, bangsa itu akan dilibatkan untuk membangun Kemah si Badia. I bas membangun Kemah si Badia e, teridah i jenda kerina potensi-potensi si lit i bas anak-anak muda, i jenda teridah ipakeken oleh Musa. Jadi, i bas makeken potensi anak-anak muda, ini adalah memberi kesempatan kepada anak muda bagi kata tema i bas PA Morianta. Kai si ibereken Musa i jenda kesempaten, termasuk man Basalel ras man Oholiab. Kerina si enggo iaturken enda, sekecil apapun kemampuan orang, dilibatkan gelah sikap i bas membangun Kemah si Badia e. I bas membangun Kemah si Badia, tentuna bukan hanya Musa berharap kepada dirinya sendiri, menunjukkan powerna sebagai pemimpin, gelah banci kerinana enda teridah pagi, enda Musa mbarenda man salah bage. Dia mengaturkan, mengorganisir kerinana ikut muat bagin, termasuk melibatkan Basalel ras Oholiab sebagai anak muda si idemi Kesah Dibata, si ibereken kepentaren man bana bagi kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta. Kerina enda potensi diri manusia, bukan hanya Oholiab, bage pe ras Basalel, tapi orang-orang muda yang Musa melihat kemampuan mereka ada, ilibatken gelah banci kemah perjumpan i bas Kemah si Badia enda metunggung kal iban jadi ingan perjumpan ras Dibata. Alu kata enda tentuna Moria, apa yang kita ambil manfaat daripada perbahanen Musa nandangi orang-orang muda? Kita sebagai Moria terkadang terbawa arus, terkadang asik sendiri. Adi kita enggo je, tempa-tempa kita siakap maka sikap ngelakoken dahin e. Biasa kal bage biak sekalak nande. Adi la ia ndahikenca, la akapna sikap. Ia tena kerina ndahikenca, gelah sikap, puas ukurna, tenang ukurna. E maka pemikiren si bagenda, adi e lalap silakoken, kapan akan terjadi kaderisasi kepemimpinan, termasuk mendewasaken kalak si nguda e, adi kita la mereken kesempatan man bana untuk melihat sebatas mana kemampuannya melakukan satu hal. Anak-anak si nguda, permata-permata GBKP bas gerejanta. Banyak sekali potensi dan karunia yang Tuhan berikan bagi mereka. Kenapa kita tidak libatkan dan bawa mereka untuk melakukan satu hal dalam pelayanan gereja? Erbanca Dibata ermulia i bas rumah pertoton e. Jadi kata enda mbabai kita kerina sebagai Moria GBKP. Ula siakap anak stasi muda e tempa anak-anak lalap. Kapan mereka bisa menunjukkan kapasitas diri mereka kalau dia tidak memperoleh kesempatan? Kesempatan e sibereken sebagai wujud enda pagi si nerusken dahinta e. Enda pagi dahin si idah kita kai si lakokenna, i ja kurang payo dingen kurang tengteng, em dahinta ngelayasisa, em dahinta untuk mpekenasa. Jadi arah kata Dibata enda, ibabai kita kerina Moria kekelengen kami. Mari, ingat, setiap pribadi manusia, Tuhan berikan potensi diri kita. Tua, muda, anak-anak, si enggo metua pe kerina, berharga dan berarti di mata Tuhan. E makana ula kita enda merasa dan menganggap kita je maka sikap, tapi kita sebagai pemantau dan pengarah, kita enda melibatkan anak-anakta si muda, gelah ia pe dipercayakan untuk melakukan satu hal, si erbanca semakin berkembang kehidupannya, berpotensi melakukan satu hal yang lebih besar lagi. Bagenda me kata Dibata si banci bereken kami, guna banci bengket kita ku bas diskusita i bas minggu enda. Si menjadi diskusi ras aksi senina Moriaku, ogiken kami poin pertama. Kira-kira kai nge akapndu kelebihen Basalel ras Oholiab, maka banci ia ipilih jadi pemimpin majekken Kemah si Badia? Kelebihen si lit i bas ia erkiteken Tuhan mereken kepentaren man bana. Erkiteken Tuhan hadir dalam kehidupan mereka. Seh maka potensi dirina enda ibereken Dibata i bas kengasupen-kengasupen erbahan si mehuli bagi si ituriken erpalasken ayat Alkitab si menjadi bahan PA Morianta. Karena Tuhan tidak meninggalkan mereka, karena Tuhan menganugerahkan hikmat dan kepentaren ku bas kegeluhenna. Artinya, Tuhan yang bekerja bagi orang yang dipakai untuk satu hal yang baik. Labo erkiteken kehebatenna, tapi dalam potensi dirinya disempurnakan oleh kehadiran Tuhan. E maka nomor 2, mari sidaftarkan kengasupen Permata i bas sektor ras runggunta. Kira-kira i bas bidang kai ia banci silibatken dahiken dahin-dahin gereja? E maka siusulken ku runggun BPMR, gelah erbahan jadwal Permata jadi petugas ibadah Minggu. Jadi enda situhuna, ya, baik i bas tim multimedia, song leader, pemusik, enda banci silibatken ia i bas gerejanta kalau kita tahu dan peduli tentang potensi diri Permatata. Jadi, aksi si nomor 2 enda, coba kita lakukan, adi enggo lit enda lakokenndu, puji Tuhan, si langa ilakokenna, kembangkanlah, gelah banci anak muda e merasa dirinya dibutuhkan dan berharga untuk ngelakoken dahin-dahin i bas pelayanan gerejanta. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, i ja kurang lebihnya mari kita sama-sama menyempurnakan firman ini. Erguna i bas pemahaman, semangatta memaknai dan mengaplikasikan ku bas kegeluhenta kerina. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Ikataken kami bujur Tuhan, keleng atendu jadi gegeh man kami, pasu-pasu kal kerina Moria GBKP gelah kami semakin kuat i dalam Tuhan. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.